Kevin, croeso I wythnos 6 Fit Cymru, lle fydd y dyn cwblhau pellter o 5 kilometr. Ti'n cofio hynny'n iawn yn dweud? Do. Felly, mae'n amser I ti weithio'n galed yr wythnos hon. Ni'n barod, mi wyt ti'n barod, amdani. Cyn I ni wneud unrhyw fath o ymarfer corff, sdim ots os yw'n ddiwrnod cardio neu'n ddiwrnod ymwrthiant ac hit, mae rhaid cynhesu'r corff. Mae hyn yn osgoi unrhyw anafiad ac yn cynhesu'r corff fel bod ni'n barod I ymarfer a gweithio'n galed. Felly, awn ati. I ddechrau, dwi'n am I chi gerdded ar y spot gyda phengliniau uchel. Ni'n mynd I wneud hyn 16 o weithiau. 3, 2, 1, off a ni. 1, 2, 3, 4, da iawn chi. Pidwch â phoeni os yw'r pengliniau ddim mor uchel â hyn, ond dwi am I chi geisio, mae'n holl bwysig bod ni'n twymo lan y coesau a'r hip flexors. 2, 1, a dyna ni. Nesa at yr hip flexor. Dyma beth sydd yn cysylltu'r clean i'r goes. Felly, cam ymlaen ar y dde, gwthio nôl ar y chwith, neis ac yn dal yn y corff sydd o lawr tyma bach, gwthio'r clean i'r blaen, ni'n mynd I ddal y stretch yma am 10 eiliad. 3, 2, 1, off a ni. Da iawn. Gwthiwch y clean i'r blaen, teimlwch y stretch. 3, 2, 1, draw at yr ochr arall, cam I mewn, y goes i'r dde i'r tu ôl, lan ar blaen y traed, sydd o lawr, gwthio'r clean, 10 eiliad arall. Off a ni. Da iawn. Gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn gorneud pethau. 3, 2, 1. Lyfli. Cam I mewn. Da iawn. Cefn y coesau sy'n nesa, felly croes i'r dde dros y chwith. Sefyll lan yn dal, plygio'r cliniau, a lawr a ni. Nawr, ni'n mynd I ddal y stretch am 10 eiliad. Peidiwch â phoeni os nag chi'n gallu cyrraedd y llawr, os ych chi fynd hyn, mae'n iawn. Ni'n dechrau nawr. 3, 2, 1, off a ni. Dim ond 10 eiliad. Paid gordynnu'r stretch. A rolio lan ar a bach. Y pen sydd ola I godi. Lyfli, draw at yr ochr arall. Y goes chwith dros y goes dde. Sefyll lan yn dal. Plygio'r cliniau, rolio lawr. Ewch mor dwfn a fedrwch chi. A 3, 2, 1, 10 eiliad. Teimlwch y stretch lawr cefn y coesau. Da iawn. 3, 2, 1, rolio nôl lan yn ara bach. Da iawn chi. At yr ysgwyddau nesaf, a mae'n holl bwysig bod ardal yma'r corff wedi twymo lan, yn barod neu I redeg neu I wneud ymarfer ymwrthiant. Felly, rolio'r ysgwyddau nôl, 8 gwaith yw'r gofyn i'r cefn ac yna i'r blaen. 3, 2, 1, off a ni. So, cylchoedd mawr, mynd ar ysgwyddau reit lan i'r clustiau a gwthio nôl. Lyfli. Neis ac yn llefn. Gwych. 3, 2, 1. A nawr i'r blaen. 1, 2. Gnewch yn siŵr bod y cylchoedd yn cylchoedd mawr. Lyfli, da iawn. Dewch ar ysgwyddau reit lan at y clustiau. Gwthio'r blaen. 3, 2, ac 1. Lyfli. At yr asgwrn cefn a top y corff nesaf gyda torso twist. Breichau lefel yr ysgwyddau ac yn aros fyna. Troi i'r dde, pivot ar y goes chwith. Troi i'r chwith, pivot ar y goes dde. Ni'n mynd I wneud 16 ohonyn nhw. Barod? 3, 2, 1. 1, 2, 3,
4. Symudiad llyfn, please. Cadw'r breichiau'n uchel. Lefel yr ysgwyddau. Twist i'r asgwrn cefn. Anadlwch. 3, 2, 1. Lovely. Ni wedi twymo lan, a ni wedi stretcho, a nawr ni'n barod i godi cyfradd y galon. Felly dwi am i ti redeg ar y spot am 20 eiliad. 3, 2, 1, off a ni. Ewch mor gyflym a fedrwch chi. Da iawn, anadlwch. Chi'n neud yn wych, da iawn. Odych chi'n barod i weithio'n galed heddiw? Fi'n gobeithio. 3, 2, 1. Gwych, amdani. Squat llydan sy'n nesa, wide leg squat. Felly, coesau ar y led, traed yn pwyntio allan a'r bengliniau yn mynd allan tuag at y traed. Felly, sgwyddo nôl, lawr, a squeeze i fyny. Barod, David? 16 o weithiau, traed yn pwyntio allan, a'r pengliniau yn dilyn ffordd y traed. Okay? Cefn neis ac yn syth, lovely. Lawr a ni, a lan, squeeze at y top. Lawr a ni, squeeze at y top. So wneud yn siŵr bod y cefn neis ac yn syth, anadlu trwy'r amser wrth gwrs, anadlu allan, anadlu mewn, anadlu allan, anadlu mewn. Wneud yn siŵr bod y cefn yn aros yn syth, lovely. So o'r ochr, mae'r cefn yn aros yn syth, dim angen i chi fynd yn rhy dwfn chwaith, sgwyddo nôl, dim plygu'r blaen, lovely David, gwych. Lan a ni, ti'n gwenu? Lovely! Dechrau joio fe. Lan a ni. Lovely, 4 gwaith arall yn fwy. 3. A 2. 1 yn fwy. Lovely, a dyna ni. Rhwyfo tra'n sefyll neu upright row sy'n nesa. Felly, poteli dŵr, David. Clywed iawn. So, traed i'r blaen, ymlacio'r pengliniau, a wedyn i'r pelvis jyst i tilto dan tyma bach, stumog mewn, cefn neis ac yn dal, a ni'n mynd i godi, so ni'n mynd i anadlu mewn, a mas. Lovely, ni'n mynd i wneud hynny 16 o weithiau, so coni off, lovely. Pen neis ac yn dal, edrych i'r blaen, lovely. So, beth ni moyn yw rhoi bach o squeeze i cyhyrra'r cefn wrth bod ni'n codi reit ar y top. Teimlo'n iawn? Ynddi. Gret. Lovely, gwych. Ie, rhoi fel lan a squeeze i cyhyrra'r cefn. Ni'n cael cyhyrra'r ysgwyddau mewn, a hefyd, ni moyn neud yn siŵr bod y gwddwr yna neis ac yn dal. Lovely. Gwych. Eitha tipyn i gofio. Ti'n gofio. Na i neud yn siŵr bod chi i gyd yn saff wrth bod chi'n neud yr ymarferion yma. Lan a ni. A lawr, lovely. So, beth ni angen neud wrth bod ni'n symud mlaen yw neud yn siŵr bod y cefn syth, edrych i'r blaen, a bod ni'n anadlu. Lovely. Cadw'r benelyn lan, lovely na ni, gwych. 3, 2, a 1 arall. Lovely. Dyna ni. Naid jack, jumping jacks yw'r 20 eiliad o hit nesa, felly cofiwch mynd mor gyflym a fedrwch chi. David, barod? Ynddo. 3, 2, 1, off a ni. So mewn a mas gyda'r coesau. Os mae hyn yn ormodol i chi, gewch chi jyst camu allan, breichio lan. Os mae hyn yn rhy rhwydd i chi, off a ni. Off a ni. Stumog mewn. 5, 4, 3, 2, ag 1. Lovely, da iawn chi. Adeiladu cryfder yn y breichiau, gweithio'r chest, y cefn a'r ysgwyddau nesaf gyda wide press-up, so press-up llydan. Felly, dwylo bach yn fwy na'r mat, please, David, just tu allan i'r mat, lovely. So mae'r cefn yn syth, pengliniau o dan y cliniau, pen lyflu yn syth yn estyniad o'r asgwrn cefn, a lawr a ni. So, lawr a lan, lovely. 2, lovely. 3,
Neu'n siŵr bod y benelyn yn dod allan. Dyna ni, 4. Anadlu. Lyfli, cario ymlaen. Da iawn, gwaith caled gyda press-ups. Gwneud yn siŵr bod chi'n anadlu wrth bod chi'n gwythio lan. So anadlu allan, anadlu mewn. Gewch chi cymryd seibiant pryd bynnag sydd angen arnoch chi. Dal i fynd, da iawn. Gwylio bod y cefn yn aros yn syth. 4 i fynd, David, dyna gyd. 4, lyfli. 3, 2 fwy, 2. Gwych. Un arall. Da iawn, gwych, David. 16 press-up ydi wneud. Ni'n mynd i weithio'r ysgwyddau nesaf gyda press ysgwyddau, shoulder press. Felly, dwylo lan, esgus bod bil traeth rhwng y ddau benelyn a lan â ni, a lawr â ni. Lan â ni, a lawr. Barod, David? Do. So, ni'n mynd i wneud yn siŵr bod y benelyn ddim yn dod lawr yn normodol. Na ni, sgwydd gyda'i gilydd, a lan â ni. 16 o weithiau, gret. Lan â ni, 1. Lovely. 2, 3, lovely, gret. 4. So Kevin yn neis ac yn syth. Rhoi squeeze bach i'r bil yna. Lovely. Imaginary ball, fi'n gwybod. Ond squeeze iddo fe. Lovely, David. Lan â ni. Cadw'r sgwyddau i ffwrdd o'r clistiau. Anadlu. Gret. Cofiwch hefyd wrth bod chi'n mynd trwy'r cynllun, dwi am i chi ddefnyddio poteli dŵr mwy o seis fel bod chi'n ychwanegu at yr her. Da iawn, David, lan â ni. A lawr. 2 yn fwy, please. A lovely. Dyna ni. Squat codi coes, neu squat to knee raise sy'n nesa. Felly, squat lawr, lan, codi coes. Pwysau yn y sodle, pen ôl yn ôl, chest ar agor, cefn syth, codi coes. Barod, David? Do. OK, so pwysau yn y sodle, traed yn gwynebu'r blaen. Ni'n mynd i gwthio'r pen ôl nôl, codi lan, coes dde. Lan â ni, lawr. Ag eto, lawr â ni, lan â ni, a codi'r... Lovely! Lawr â ni. A wedyn ni codi'r coes. Pwysau yn y sodle o hyd, gyda'n siŵr bod y traen am gwynebu'r blaen hefyd. Lovely. Squats wedi gwella, David, ers llynedd. Mae'n methu mynd i'n gwaith. Gwych. Lawr â ni. So pwysau yn y sodle yn holl bwysig. Ac wrth bod ni'n codi'r coes, ni mae'n neud yn siŵr bod y stumog mewn neis ac yn dim. Lovely, David. Mae'r chest ar agor, ti ddim yn plygu yn ormodol i'r blaen. Lovely. Parhau nawr i sicrhau bod y traen am gwynebu'r blaen. Lovely. Pen ôl reit nôl. Ni mae'n sicrhau bod ti'n gallu gweld blaen y trad. Codi'r coes. Lovely. Lawr eto. Gwych. Cadw'r sodle yna ar y llawr yn ystod y squat. Lovely. Lot yn well. Codi. Gwych. Lawr â ni. A wedyn codi'r coes. Lovely. So 3 ar ôl. Gwylio bod y pengliniau yn mynd ar blaen y trad. So gythio nôl. Lovely. 1 ar y sydd. Lawr â ni. Lan â ni. Lovely. Gwych. Da iawn chi. Hit sy'n nesa, 20 eiliad o traed prysur. So, just fel chwaraewr pêl-droed American, off â ni. 3, 2, 1. Off â ni, David. OK, so mae'r traed yn mynd yn gyflym, mae'r sodle oddi ar y llawr, a fel fi'n gweud yn dosbarthiadau i, fi'n gorau shake o i mam y geifia. So, off â ni. 20 eiliad, mae'r gyflym a fedrwch chi. Da iawn, David. Anadlu. 4, 3, 2, 1. Gwych. Gweithio'r obliques a'r co sy'n nesa gyda oblique knee raise. Felly, David, lawr ar y benelyn, please. So mae'n bwysig bod y benelyn a'r ysgwydd mewn un llinell syth, a wedyn ni just pwyso'r corff ar y llaw. Lovely. OK, so un llinell syth, ymestyn a roli'r cliniau i'r blaen, ymestyn y fraich uwch ben, a dod ar benelyn, a'r benglin at ei gilydd, ymestyn i ffwrdd. 1. Lovely, David.
2. Lovely, ac yn ara bach. 3. Just neu'n siŵr bod ti ddim yn rolio i'r blaen. Lovely na ni. So mae'n bwysig bod y cliniau ar ben I gilydd, that the hips are stacked. Bod chi ddim yn rolio nôl a bod chi ddim yn rolio i'r blaen. 2. 1 yn fwy. 1. Dyna ni 8 ar yr un ochr. A ni stopio a na ni droi rownd I wneud yr ochr arall. So dyma ni 8 ar yr ochr arall, ond just cyn I ni ddechrau, check bod y dechneg I gyd yn iawn, felly bod y benelyn o dan yr ysgwydd, un llinell syth, lovely David, a benelyn i'r benglin. 1, lovely, mestyn I ffwrdd. 2, lovely. Nad adre, dwi am I chi anadlu allan nawr, anadlu mewn wrth I chi ymestyn. Lovely David. Gret. 4, mestyn I ffwrdd. 3, 2 yn fwy. 1 yn fwy. Gwych. A David yn gwenu'r holl ffordd trwyddo. Reit, ta pawb, munud heddiw, wythnos 6 ac felly dyma'r gofyn 60 eiliad. David, yn barod? Yndw. Reit te, off a ni. So, y benelyn o dan yr ysgwyddau, pen neis ac yn hir a'r gwddfn hir gyda'r asgwrn Kevin barod. 3, 2, 1, lan a ni. Gwych. Felly, pethau I gofio gyda'r planc yw bod y pen yn estyniad o'r asgwrn Kevin. Please peidiwch gostwng y pen I lawr. Sdim angen I chi weld beth mae'ch traed yn neud. So neis ac yn dal ac yn hir trwy'r corff I gyd. Nawr, gyda'r coesau, maen nhw'n syth, ond wrth gwrs, os oes yna unrhyw boen neu os ych chi'n siglo cymaint, bod rhaid I chi roi nhw lawr. David, newn ni ddangos jyst I bawb adre beth I wneud os oes angen jyst I gostwng y pengliniau. A mae'r Kevin dal yn aros yn syth, mae'r stumog wedi signo mewn yn dyn, mae'r lats fan hyn yn tynhau ac yn gweithio, mae popeth yn dyn a'r cyhyrau yn gweithio. Teimlo'n iawn? Yndw. OK, lan nôl â ni. Just aroswch yn y lle a'r fan I wneud yn siŵr bod chi'n gryf I gyd. 3, 2, 1. Da iawn chi, munud David, gwych. Squat llydan sy'n nesa, wide leg squat. Felly, coesau ar led, traed yn pwyntio allan a'r bengliniau yn mynd allan tuag at y traed. Felly, sgwyddo nôl, lawr a squeeze I fyny. Barod David? 16 o weithiau, traed yn pwyntio allan a'r pengliniau yn dilyn ffordd y traed. Okay? Kevin neis ac yn syth, lovely. Lawr a ni, a lan, squeeze at y top. Lawr a ni, squeeze at y top. So wneud yn siŵr bod y cefn neis ac yn syth, a nadlu trwy'r amser wrth gwrs, a nadlu allan, a nadlu mewn. A nadlu allan, a nadlu mewn. Wneud yn siŵr bod y cefn yn aros yn syth, lovely. So o'r ochr, mae'r cefn yn aros yn syth, sdim angen I chi fynd yn rhy dwfn chwaith, sgwyddo nôl, dim plygu i'r blaen, lovely David, gwych. Lan a ni, ti'n gwenu? Lovely! Dechrau joio fe. Lan a ni. Lovely, 4 gwaith arall yn fwy. 3. A 2. 1 yn fwy. Lovely, a dyna ni. Rhwyfo tra'n sefyll neu upright row sy'n nesa. Felly, poteli dŵr, David. Clywed iawn. So, traed i'r blaen, ymlacio'r pengliniau, a wedyn i'r pelvis jyst I tilto dan tyma bach, stumog mewn, cefn neis ac yn dal, a ni'n mynd I godi, so ni'n mynd I anadlu mewn, a mas. Lovely, ni'n mynd I wneud hynny 16 o weithiau, so coni off, lovely. Pen neis ac yn dal, edrych i'r blaen, lovely. So, beth ni moyn yw rhoi bach o squeeze I cyhyrra'r cefn wrth bod ni'n codi reit ar y top. Teimlo'n iawn? Ynddi. Gret. Lovely, gwych. Ie, rhwyfo lan a squeeze I cyhyrra'r cefn. Ni'n cael cyhyrra'r ysgwyddau mewn, a hefyd, ni moyn neud yn siŵr bod y gwddwg na'n neis ac yn dal. Lovely. Gwych. Eitha tipyn I gofio. Ti'n gofio. Na I neud yn siŵr bod chi I gyd yn saff wrth bod chi'n neud yr ymarferion yma.
lan â ni, a lawr, lyfli. So, beth ni angen neud wrth bod ni'n symud mlaen yw wneud siŵr bod y cefn syth, edrych i'r blaen, a bod ni'n anadlu, lyfli. Cadw'r benelyn lan, lyfli na ni, gwych. 3, 2, a 1 arall. Lyfli. Dyna ni. Wneud jumping jacks yw'r 20 eiliad o hit nesa, felly cofiwch mynd mor gyflym a fedrwch chi. David, barod? Yndw. 3, 2, 1, off a ni. So mewn a mas gyda'r coesau. Os mae hyn yn ormodol i chi, gewch chi jyst camu allan, breichio lan. Os mae hyn yn rhy rhwydd i chi, off a ni. Off a ni. Stumog mewn. 5, 4, 3, 2, ag 1. Lyfli, da iawn chi. Adeiladu cryfder yn y breichiau, gweithio'r chest, y cefn a'r ysgwyddau nesaf gyda wide press-up, so press-up llydan. Felly, dwylo bach yn fwy na'r mat, please, David. Just ti allan i'r mat, lyfli. So mae'r cefn yn syth, pengliniau o dan y cliniau, pen lyflic yn syth yn estyniad o'r asgwrn cefn, a lawr â ni. So, lawr a lan, lyfli. 2, lyfli. 3, neu'n siŵr bod y benelyn yn dod allan, dyna ni. 4, anadlu. Lyfli, cario ymlaen. Da iawn, gwaith caled gyda press-ups. Gwneud yn siŵr bod chi'n anadlu wrth bod chi'n gwthio lan. So anadlu allan, anadlu mewn. Gewch chi cymryd seibiant pryd bynnag sydd angen arnoch chi. Dal i fynd, da iawn. Gwylio bod y cefn yn aros yn syth. 4 i fynd, David, dyna gyd. 4, lyfli. 3, 2 fwy, 2. Gwych. 1 arall. Da iawn, gwych, David. 16 press-up ydi wneud. Ni'n mynd i weithio'r ysgwyddau nesaf gyda press ysgwyddau, shoulder press. Felly, dwylo lan, esgus bod bil traeth rhwng y ddau benelyn, a lan â ni, a lawr â ni. Lan â ni, a lawr. Barod, David? Yndw. So, ni'n mynd i wneud yn siŵr bod y benelyn ddim yn dod lawr yn ormodol. Na ni, sgwyddo'r gilydd, a lan â ni. 16 o weithiau, gret. Lan â ni, 1. Lyfli. 2, 3, lyfli, gret. 4. So cefn yn neis ac yn syth. Rhoi squeeze bach i'r bil yna. Lyfli. Imaginary ball, fi'n gwybod. Ond squeeze iddo fe. Lyfli, David. Lan â ni. Cadw'r sgwyddau i ffwrdd o'r clistiau. Anadlu. Gret. Cofiwch hefyd wrth bod chi'n mynd trwy'r cynllun, dwi am i chi ddefnyddio pateli dŵr mwy o seis fel bod chi'n ychwanegu at yr her. Da iawn, David, lan â ni. A lawr. 2 yn fwy, please. A lyfli. Dyna ni. Squat codi coes, neu squat to knee raise sy'n nesa. Felly, squat lawr, lan, codi coes. Pwysau yn y sodle, pen ôl yn ôl, chest ar agor, cefn syth, codi coes. Barod, David? Yndw. OK, so pwysau yn y sodle, traed yn gwynebu'r blaen. Ni'n mynd i gwthio'r pen ôl nôl, codi lan, coes dde. Lan â ni, lawr. Ag eto, lawr â ni, lan â ni, a codi'r... Lyfli! Lawr â ni. A wedyn ni codi'r coes. Pwysau yn y sodle o hyd, gyda'n siŵr bod y traen am gwynebu'r blaen hefyd. Lyfli. Squats wedi gwella, David, ers llynedd. Oedd yn methu mynd dim gwaith. Gwych. Lawr â ni. So pwysau yn y sodle yn holl bwysig. Ac wrth bod ni'n codi'r coes, ni mae'n neud siŵr bod y stumog mewn neis ac yn dim. Lyfli, David. Mae'r chest ar agor, ti ddim yn plygu yn ormodol i'r blaen. Lyfli. Parhau nawr i sicrhau bod y traen am gwynebu'r blaen. Lyfli. Pen ôl reit nôl. Ni mae'n sicrhau bod ti'n gallu gweld blaen y trad. Codi'r coes.
Lyfli. Lawr eto. Gwych. Cadw'r sodlau yna ar y llawr yn ystod y sgwat. Lyfli. Lot yn well. Codi. Gwych lawr â ni. A wedyn codi'r coes. Lyfli. So 3 ar ôl. Gwylio bod y pengliniau ddim yn mynd ar blaen y trad. So gythio nôl. Lyfli. 1 ar y sydd. Lawr â ni. Lan â ni. Lyfli. Gwych. Da iawn chi. Hit sy'n nesa 20 eiliad o traed prysur. So, just fel chwarae'r pêl-droed American, off a ni. 3, 2, 1. Off a ni, David. OK, so mae'r traed yn mynd yn gyflym. Mae'r sodlau oddi ar y llawr. A fel fi'n gweud yn dosbarthiadau i, we've got to shake what your mama gave you. So, off a ni. 20 eiliad, mor gyflym a fedrwch chi. Da iawn, David. Anadlu. 4, 3, 2, 1. Gwych. Gweithio'r obliques a'r co sy'n nesa gyda oblique knee raise. Felly, David, lawr ar y benelyn, please. So mae'n bwysig bod y benelyn a'r ysgwydd mewn un llinell syth, a wedyn ni just pwyso'r corff ar y llaw. Lovely. OK, so un llinell syth, ymestyn a roli'r cliniau i'r blaen, ymestyn y fraich uwch ben, a dod ar benelyn, a'r benglin at ei gilydd, ymestyn i ffwrdd. 1. Lovely, David. 2. Lovely. Ac yn ara bach. 3. Just neu'n siŵr bod ti ddim yn rolio i'r blaen. Lovely na ni. So mae'n bwysig bod y cliniau ar ben i gilydd, that the hips are stacked. Bod chi ddim yn rolio nôl a bod chi ddim yn rolio i'r blaen. 2. 1 yn fwy. 1. Dyna ni 8 ar yr un ochr, a ni stopio, a na ni droi rownd i wneud yr ochr arall. So dyma ni 8 ar yr ochr arall, ond jyst cyn i ni ddechrau, check bod y dechneg i gyd yn iawn, felly bod y benelyn o dan yr ysgwydd, un llinell syth, lovely David, a benelyn i'r benglin. 1, lovely, ymestyn i ffwrdd. 2, lovely. Nad adre, dwi am i chi anadlu allan nawr, anadlu mewn wrth i chi ymestyn. Lovely, David. Gret. 4, ymestyn i ffwrdd. 3, 2 yn fwy. 1 yn fwy. Gwych. A David yn gwenu'r holl ffordd trwy dda. Reit, ta pawb, munud heddiw, wythnos 6, ac felly dyma'r gofyn 60 eiliad. David, yn barod? Ynddo. Reit te, off a ni. So, y benelyn o dan yr ysgwyddau, pen neis ac yn hir, a'r gwddfn hir gyda'r asgwrn Kevin barod. 3, 2, 1, lan a ni. Gwych. Felly, pethau i gofio gyda'r planc yw bod y pen yn estyniad o'r asgwrn Kevin. Please peidiwch gostwng y pen i lawr. Sdim angen i chi weld beth mae'ch traed yn neud. So neis ac yn dal ac yn hir trwy'r corff i gyd. Nawr, gyda'r coesau, maen nhw'n syth, ond wrth gwrs, os oes yna unrhyw boen neu os ych chi'n siglo cymaint, bod rhaid i chi roi nhw lawr. David, newn ni ddangos jyst i bawb adre beth i wneud os oes angen jyst i gostwng y pengliniau. A mae'r Kevin dal yn aros yn syth, mae'r stumog wedi signo mewn yn dyn, mae'r lats fan hyn yn tynhau ac yn gweithio, mae popeth yn dyn a'r cyhyrau yn gweithio. Teimlo'n iawn? Ynddo. OK, lan nôl â ni. Just aroswch yn y lle a'r fan i wneud yn siŵr bod chi'n gryf i gyd. 3, 2, 1. Da iawn chi, munud, David, gwych. Sgwat llydan sy'n nesa, wide leg squat. Felly, coesau ar led, traed yn pwyntio allan a'r bengliniau yn mynd allan tuag at y traed. Felly, sgwyddo nôl, lawr a squeeze i fyny. Barod, David? 16 o weithiau, traed yn pwyntio allan a'r pengliniau yn dilyn ffordd y traed. Okay? Kevin neis ac yn syth, lovely. Lawr a ni, a lan, squeeze at y top. Lawr a ni, squeeze at y top. So wneud yn siŵr bod y cefn neis ac yn syth, a nadlu trwy'r amser wrth gwrs, a nadlu allan, a nadlu mewn.
anadlu allan, anadlu mewn. Neud yn siŵr bod y cefn yn aros yn syth, lyflu. So o'r ochr, mae'r cefn yn aros yn syth, dim angen i chi fynd yn rhy dwfn chwaith, sgwydde nôl, dim plygu'r blaen, lyflu David, gwych. Lan â ni, ti'n gwenu? Lyflu! Dechrau joio fe. Lan â ni. Lyflu, 4 gwaith arall yn fwy. 3. A 2. 1 yn fwy. Lyflu, a dyna ni. Rhwyfo tra'n sefyll neu upright row sy'n nesa. Felly, poteli dŵr, David. Clywed iawn. So, traed i'r blaen, ymlacio'r pengliniau, a wedyn i'r pelvis jyst i tilto dan tyma bach, stumog mewn, cefn neis ac yn dal, a ni'n mynd i godi, so ni'n mynd i anadlu mewn, a mas. Lyflu, ni'n mynd i wneud hynny 16 o weithiau, so coni off, lyflu. Pen neis ac yn dal, edrych i'r blaen, lyflu. So, beth ni moyn yw rhoi bach o squeeze i cyhyrra'r cefn wrth bod ni'n codi reit ar y top. Teimlo'n iawn? Ynddi. Gret. Lyflu, gwych. Ie, rhoi fel lan a squeeze i cyhyrra'r cefn. Ni'n cael cyhyrra'r ysgwyddau mewn, a hefyd, ni moyn neud yn siŵr bod y gwddwg yna'n neis ac yn dal. Lyflu. Gwych. Eitha tipyn i gofio. Ti'n gofio. Na i neud yn siŵr bod chi i gyd yn saff wrth bod chi'n neud yr ymarferion yma. Lan â ni. A lawr, lyflu. So, beth ni angen neud wrth bod ni'n symud mlaen yw neud yn siŵr bod y cefn sydd, edrych i'r blaen, a bod ni'n anadlu. Lyflu. Cadwa'r benelyn lan, lyflu na ni, gwych. 3, 2, a 1 arall. Lyflu. Dyna ni. Wneud jumping jacks yw'r 20 eiliad o hit nesa, felly cofiwch mynd mor gyflym a fedrwch chi. David, barod? Ynddo. 3, 2, 1, off a ni. So mewn a mas gyda'r coesau. Os mae hyn yn ormodol i chi, gewch chi jyst camu allan, breichio lan. Os mae hyn yn rhy rhwydd i chi, off a ni. Off a ni. Stumog mewn. 5, 4, 3, 2, ag 1. Lyflu, da iawn chi. Adeiladu cryfder yn y breichiau, gweithio'r chest, y cefn a'r ysgwyddau nesaf gyda wide press-up, so press-up llydan. Felly, dwylo bach yn fwy na'r mat, please, David. Just ti allan i'r mat, lyflu. So mae'r cefn yn syth, pengliniau o dan y cliniau, pen lyflu yn syth yn estyniad o'r asgwrn cefn, a lawr â ni. So, lawr a lan, lyflu. 2, lyflu. 3. Neu'n siŵr bod y benelyn yn dod allan. Dyna ni. 4. Anadlu. Lyflu, cario ymlaen. Da iawn, gwaith caled gyda press-ups. Gwneud yn siŵr bod chi'n anadlu wrth bod chi'n gwthio lan. So anadlu allan, anadlu mewn. Gewch chi cymryd seibiant pryd bynnag sydd angen arnoch chi. Dal i fynd, da iawn. Gwylio bod y cefn yn aros yn syth. 4 i fynd, David, dyna gyd. 4, lyflu. 3, 2 fwy, 2. Gwych. 1 arall. Da iawn, gwych, David. 16 press-up ydi wneud. Ni'n mynd i weithio'r ysgwyddau nesaf gyda press ysgwyddau, shoulder press. Felly, dwylo lan, esgus bod bil traeth rhwng y ddau benelyn, a lan â ni, a lawr â ni. Lan â ni, a lawr. Barod, David? Ynddo. So, ni'n mynd i wneud yn siŵr bod y benelyn ddim yn dod lawr yn ormodol. Na ni, sgwydd gyda'i gilydd, a lan â ni. 16 o weithiau, gret. Lan â ni. 1. Lovely. 2. 3. Lovely. Gret. 4. So cefn yn neis ac yn syth. Rhoi squeeze bach i'r bil yna. Lovely.
imaginary ball, fi'n gwybod, ond squeeze iddo fe. Lovely, David. Lan â ni. Cadw'r sgwyddau i ffwrdd o'r clistiau. Anadlu. Gret. Cofiwch hefyd wrth bod chi'n mynd trwy'r cynllun, dwi am i chi ddefnyddio pateli dŵr mwy o seis fel bod chi'n ychwanegu at yr her. Da iawn, David, lan â ni. A lawr. 2 yn fwy, please. A lovely. Dyna ni. Squat codi coes neu squat to knee raise sy'n nesa. Felly, squat lawr, lan, codi coes. Pwysau yn y sodle, pen ôl yn ôl, chest ar agor, cefn syth, codi coes. Barod, David? No. OK, so pwysau yn y sodle, traed yn gwynebu'r blaen. Ni'n mynd i gwthio'r pen ôl nôl, codi lan, coes dde. Lan â ni, lawr. Ag eto, lawr â ni, lan â ni, a codi'r... Lovely! Lawr â ni. A wedyn ni codi'r coes. Pwys yn y sodle o hyd, gyda'n siŵr bod y traen am gwynebu'r blaen hefyd. Lovely. Squats wedi gwella, David, ers llynedd. Mae'n methu mynd dim gwaith. Gwych. Lawr â ni. So pwys yn y sodle'n holl bwysig. Ac wrth bod ni'n codi'r coes, ni mae'n neud yn siŵr bod y stumog mewn neis ac yn dim. Lovely, David. Mae'r chest ar agor, ti ddim yn plygu un o'r modor i'r blaen. Lovely. Parhau nawr i sicrhau bod y traen am gwynebu'r blaen. Lovely. Pen ôl reit nôl. Ni mae'n sicrhau bod ti'n gallu gweld blaen y trad. Codi'r coes. Lovely. Lawr eto. Gwych. Cadw'r sodle yna ar y llawr yn ystod y squat. Lovely. Lot yn well. Codi. Gwych, lawr â ni. A wedyn codi'r coes. Lovely. So 3 ar ôl. Gwylio bod y pengliniau ddim yn mynd ar blaen y trad. So gythio nôl. Lovely. 1 ar y sydd. Lawr â ni. Lan â ni. Lovely. Gwych. Da iawn chi. Hit sy'n nesa, 20 eiliad o traed prysur. So, just fel chwaraeol pêl-droed American, off â ni. 3, 2, 1. Off â ni, David. OK, so mae'r traed yn mynd yn gyflym, mae'r sodle oddi ar y llawr, a fel fi'n gweud yn dosbarthiadau i, you've got to shake what your mama gave you. So, off â ni. 20 eiliad, mae'r gyflym a fedrwch chi. Da iawn, David. Anadlu. 4, 3, 2, 1. Gwych. Gweithio'r obliques a'r co sy'n nesa gyda oblique knee raise. Felly, David, lawr ar y benelyn, please. So mae'n bwysig bod y benelyn a'r ysgwydd mewn un llinell syth, a wedyn ni just pwyso'r corff ar y llaw. Lovely. OK, so un llinell syth, ymestyn a roli'r cliniau i'r blaen, ymestyn y fraich uwch ben, a dod ar benelyn, a'r benglin at ei gilydd, ymestyn i ffwrdd. 1, lovely, David. 2, lovely, ac yn ara bach. 3, just neu'n siŵr bod ti ddim yn rolio i'r blaen. Lovely, na ni. So mae'n bwysig bod y cliniau ar ben i gilydd, that the hips are stacked, bod chi ddim yn rolio nôl, a bod chi ddim yn rolio i'r blaen. 2, 1 yn fwy. 1, dyna ni 8 ar yr un ochr, a ni stopio, a ni droi rownd i wneud yr ochr arall. So dyma ni 8 ar yr ochr arall, ond jyst cyn i ni ddechrau, check bod y dechneg i gyd yn iawn, felly bod y benelyn o dan yr ysgwydd, un llinell syth, lovely, David, a benelyn i'r benglin. 1, lovely, ymestyn i ffwrdd. 2, lovely. Nad adre, dwi am i chi anadlu allan nawr, anadlu mewn wrth i chi ymestyn. Lovely, David. Gret. 4, ymestyn i ffwrdd. 3, 2 yn fwy. 1 yn fwy. Gwych. A David yn gwenu'r holl ffordd trwy dda. Reit, ta pawb, munud heddiw, wythnos 6, ac felly dyma'r gofyn, 60 eiliad. David, yn barod? Yndw. Reit te, off â ni. So, y benelyn o dan yr ysgwyddau, pen neis ac yn hir, a'r gwddfn hir gyda'r asgwrn Kevin. Barod? 3, 2, 1, lan â ni. Gwych.
Felly, pethau i gofio gyda'r planc yw bod y pen yn estyniad o'r asgwrn cefn. Please peidiwch gostwng y pen i lawr. Sdim angen i chi weld beth mae'ch traed yn neud. So neis ac yn dal ac yn hir trwy'r corff i gyd. Nawr, gyda'r coesau, maen nhw'n syth, ond wrth gwrs, os oes yna unrhyw boen neu os ych chi'n siglo cymaint, bod rhaid i chi roi nhw lawr. David, newn ni ddangos jyst i bawb adre beth i wneud os oes angen jyst i gostwng y pengliniau. A mae'r cefn dal yn aros yn syth, mae'r stumog wedi signo mewn yn dyn, mae'r lats fan hyn yn tynhau ac yn gweithio, mae popeth yn dyn a'r cyhyrau yn gweithio. Teimlo'n iawn? No. OK, lan nôl â ni. Just aroswch yn y lle a'r fan i wneud yn siŵr bod chi'n gryf i gyd. 3, 2, 1. Da iawn chi, munud, David. Gwych. Reit, mae'n amser i ni dawelu'r corff, a mae fe'r un mor bwysig ac yn hysu. Barod? Cam wrth gam, i'r ochr, swingio'r breichiau, ar y bach, symudiad llyfn. Nawr, mae'n bwysig bod ni'n dod a chyfradd y galon lawr. Mae'n bwysig bod ni'n rheoli'r anadl, felly, mewn trwy'r troen. Mas trwy'r ceg. Mewn trwy'r troen. Mas trwy'r ceg. Ag eto, please. Da iawn. Peidiwch â phoeni os nag yw'r cyfradd y galon yn dod lawr yn syth. Rheoli'r anadl sy'n bwysig. Cadw'r pen yn uwch na'r chest. Swingio'r breichiau. Mewn trwy'r troen. Mas trwy'r ceg. 3, 2, 1. Lovely. Stretch i'r coesau nesa, a fe fydd hyn yn gyfarwydd i chi, felly y dde dros y chwith. Tynnu lan yn dal trwy'r corff, plygio'r cliniau, rolio lawr yn ar y bach. Cadw'r pen yn uwch na'r chest, please. Stretch, anadlu mewn. Nawr gewch chi roi'r pen lawr. Anadlu allan. Lovely. Dal y stretch am 10 eiliad. Anadlwch. Dewch lan yn ar y bach. Y pen yw'r peth ola i ddod lan. Draw i'r ochr arall. Y goes chwith dros y dde. Tynnu lan yn dal yn y corff. Plygio'r cliniau. Lawr â ni. Cadw'r pen lan. Anadlu mewn. Nawr gewch chi gostwng y pen. Lovely. 10 eiliad. Anadlwch. A rolio lan ar y bach. Y pen yw'r peth ola sy'n codi. Lovely. At y breichiau a'r ysgwyddau nesaf, felly sefyll lan yn dal, a fraich y dde lan, a wedyn tynnu ar draws y corff. Byddwch yn ofalus i beidio pwsio ar y benelyn. Da iawn, 10 eiliad. Cadwch yr ysgwydd i ffwrdd o'r glist. 3, 2, 1. Lovely. Na draw at yr ochr arall. A fraich lan. Drosodd â ni. 10 eiliad. Dal efo 3, 2, 1. Da iawn. Cefn y breichiau sy'n nesa, felly ymestyn lan. Dal yn y benelyn dde. Gwthio tymau bach.
Tymlo'r stretch lawr y driffen, down the tricep. Sefwch yn syth. 3, 2, 1. Lovely, lan â ni. A draw at yr ochr arall. Lan. Gafel just uwch ben y benelyn chwith. Tynnu tymau bach. Sefwch lan yn syth. Mwynhewch y stretch. 3, 2, 1. Lan â ni. Mas â ni. Gwych. Siglwch chi mas.